The Polyglot Gathering is brought to you by iTalki. Become fluent in any language. Ok. Bonvenon al mia prelego. Mi estas Charlotte, mi estas Svedino. Kai alia fero tre grava. Mi lernis Esperanton ekde decembro. Kai nun mi volas prelegi Esperante. Sed kompreneble mi ne scias se mi povas fari tion. Dankon. Se mi faras erarojn, mi povas diri tion al mi post la prelego eble. Ok, kaj nun mi volas kompari la tri lingvojn: Swedish, Indonesian and Esperanto. Do, bonvenon, salamat datang, kaj velkommen. Hodiaŭ mi volas prelegi pri katidoj. Afablaj, dolĉaj katidoj. Ĉu vi konas tion? Mi trovis ĝin en la reto, kaj tio estas mia lingvo, la sveda. Eble estas afabla, dolĉa katidino. Mi ne scias, mi ne lernis tion. Eble la franca estas pli malfacila. Sed ankaŭ ni havas la hungara. Do, mi volas paroli pri la katidoj. Pri la katidoj, ne pri la monstruo. kaj mi tute ne parolas la hungaran, kaj mi ne povas kompari tion. Do, kiam homoj mi diras al mi, ke lingvo estas facila, mi ĉiam demandas: facile? Facile por kio? Estas facile por mi, facile por vi, facile por la tuta mondo. Mi ne scias. Lingvoj de la sama lingva familio povas esti facilaj, ĉar tio havas similecojn de morfologio, de la vortprovizo, kaj aliaj gramatiko. Se la lingvo estas ĉeestanta en la ĉiutaga vivo, povas esti facila, ĉar vi ĉiam aŭskultas tion. Eble la angla en Svedio, aŭ eble vi vidis Akira, ĉar nun vi volas lerni la japanan por vidi tion foje denove. Sed la demando restas: ĉu ekzistas lingvo kiu facilas por ĉiuj? Mi volas diri jes. Sed kompreneble vi decidas post la prelego, mi kredas. Eble estas la sveda, eble estas Esperanto, eble estas la indonezia. Mi komencis lerni Esperanton en decembro, kaj en febrero mi komencis lerni indonezia. Kompreneble mi ne volas prelegi indonezia. Sed mi povas diri kelkajn vortojn, kelkajn frazojn. Sed jes, mi estas tre nesekura en Indonezio. Bone,
La Sveda. La Sveda havas 9 milionoj da denaskaj parolantoj, kaj ankaŭ denaskuloj en Finnlando. Sed vi lernas la svedan, vi poste povas legi la danan kaj la norvegan. Sed mi ne diras, ke vi povas paroli ilin, ĉar mi estas svedino, sed mi ne povas paroli nek la danan, nek la norvegan. Kiam mi aŭskultas la danan kaj la norvegan, mi povas eble kompreni iom, sed kiam mi legas tion, mi povas kompreni preskaŭ tute. Ĉar la lingvoj estas en la sama dialektregiono, ĉar estas ege simila, ege similaj, sed ne tro similaj. Do, la sveda estas lingvo en la germana lingva familio, kiel la nederlanda kaj la angla. La indonesia. Ne havas pli da parolantoj kiel la sveda. cent kvindek ses milionoj parolantoj kiel parolas kiel lo du kaj kvardek tri milionoj denaskaj parolantoj. Tiel la indonesia estas lingvo franko en Indonezio. Sed Indonesio havas pli ol 700 lingvoj, ĉar mi kredas ili bezonas lingvofrankon. Indonesia estas lingvo en la aŭstronezia lingva familio, en ne estas hindeŭropea, kaj la lingvo estas tre simila al la malaja lingvo. Do, Esperanto. Ĉu vi konas? Iomete, bonege. Vi estas ĉi tie. Esperanto estas farita por facila lernado, kaj havas pli ol unu miliono da parolantoj tutmonde. Kaj eble la vortkunmetado faciligas liberan esprimon, ĉar ni povas meti la vorton kune. Por esprimi vin mem. Do, eklerno. Kiu komencis? Saja orang svedia, mi estas svedino, jo al svenska. Kamu orang indonesia, ĉu vi estas indonesiano, adu indonesia. Vi povas vidi, ke vi ne havas estas en Indonesia, kaj ni havos alia vorto por fari la demando. Sed oni povas kompreni tion, ĉu ne? Orang estas persono? Yes. Orangutan? Yes, orangutan fakte estas orang de arbaro. Do, la substantivoj. Ni havas substantivojn en tute en la tutan lingvojn de la mondo, mi kredas. Kaj havas diferencon entre la substantivoj inter la substantivoj. En Indonezia oni diras kucing por kato kaj ruma por la domo. Ĉar ni havas la en Indonesia, en Indonesia, en Esperanto oni havas la, kaj en la sveda oni havas neutrum och utrum. Kio estas tio? En, et. Tio estas ege facile. Sed, fakte, okej, eble mi volas esprimi tion en la angla.
Swedish used to have three categories, just like German, with the feminine and the masculine forms, and then they merged. So we have one category called the neutrum, and we have one das category, which is the ett form. Se vi konas lagermannen, vi povas divini la vortkategorio. Sed la plejparte de la vortoj en la sveda estas en vortoj. Neutrum. Do, se vi havas multe da aferoj, kiel vi povas diri tion? La kato en Esperanto? La katoj, bonege. Kaj la domo? Bonege. Kaj ĉu oni scias tion, vi scias tion en Indonezio? Bonege. Ruma? Bonege, bonege, bonege. Kaj en la sveda, ĉu vi scias tion? Preskaŭ. Kaj hus? Hus, bonege, bonege. Flera katter, flera hus. Flera signifas? Multe da. Do, esperante, oni aldonas jo, kaj indonesie, oni diras tion dufoje, ĉar en la sveda, it's complicated. Sed la indonesia o estas ĉiam duobligo? Mi kredas ke estas ĉiam. No? I have to say it in English, sorry. Mm-hmm. There are some words that change their meaning if you take them twice. But mostly you can say them twice. There is one word which I don't remember for the moment, which can make things more than one produce in those cases. Banyak mi kredas. Banyak, yeah. Yes. Bonige. Pli la pluralo en la sveda. Ni havas la en vortoj neutrum. Oni povas doni or, ar, er. Sendis, sendis, sendisar. Ven, ven er. Flicka, flickor. Kaj ni havas regulojn por tio. Sed mi ne volas esprimi tion. Ett vortoj por utrum. Oni aldonas en. Au nenio. Kiel hus, ett hus, flera hus. Ni havas kelkajn vortojn, kiel estas formita, kiel la germana. Man, viro, men, viroj. Tre ege facila. Kaj bedaŭrinde ni havas multajn esceptojn en la sveda. Vi devas lerni tion parkere. Bedaŭrinde. Do, ni havas gramatika nombro en lingvo. Kiel tie, mi donas al vi ŝlosilojn, mi donas al vi ŝlosilon. Vi devas diri tion exakte, ke estas pluralo aŭ singularo. En Indonesia ne estas tio. Oni diras saya beri kamu kunci. I give you key. Kaj kunci povas esti multe da aŭ nur unu. Ja jede en nyckla. Ni havas gramatika nombro ankaŭ en la sveda. Kiel la angla. Mi diskutis tion kun indonesiano, kaj
li diris al mi che li estas desapontita de Esperanto. Li diris al mi estas tre complexa. La grammatica nombro. Do, regula prononzo. La tri lingvoi havas regulan prononzon, sed compreneble ni havas malfacilezzo. En la sveda ni havas multe da reguloj. Ekzemple por la sinsekvajn konsonantoj. Varsågod. Kaj 20. En la germana la nomo Thorsten estas kutime. Kaj mi ĉiam diris Thorsten, sed la germanoj mi ne komprenis, ĉar la nomo estas Thorsten, ne Thorsten. Yes. Kaj ni havas la ŝe sono kiel ĥu, ĥana, ĥala, ĥara. Sed ni ankaŭ havas dialektojn kun la kun diferenca prononco, kiel ĥu, ŝu, ĥu, ĥana, ĥala, skerna, ĥu, ŝu. Kaj tiel plu. La vorto station ni prononcas stahun. Kaj en la norvega oni faciligis tion. Mi kredas, ke tio estas pli facila ol tio, ĉu ne? Stahun? Stahun, yes. Stahun ne eblas. Stahun. Stahun. Ĉu estas tio? Bone, la vort povriso povas esti malfacilezzo, malfacilaĵo, aŭ facilaĵo. En la hindeŭropea oni havas multe da vortoj kiu estas simila, kiel esperanta tago, sveda dag, ege simila, ĉu ne? Kaj patro, fader, far, kaj papa, paĉo, paĉjo. En la austronesia tago ne estas simila al Harry, kaj patro ne estas simila al ajah. Sed la vortproviso ankaŭ povas esti facile. Esperanto informo, sveda informasjon, kaj indonesia informasi. La vortfarado. Oni povas fari novajn vortojn kun afiksojn, kiel mal, fermi, kalmaj fermi. En la sveda, stänga, öppna. Kaj en Indonesia, menutup kaj membuka. La mal tre mankas al mi, kiam mi lernis tion. Do, pli vortfarado kun afiksoj. Nun tio estas indonezia. Besar, granda, stor. Per besar kun la afikso per. Grandigi signifas grandigi. Kaj förstora en la sveda. Sed en la tri lingvoj oni povas uzi la afiksojn por fari novajn vortojn. Kaj por krei novajn vortojn en Esperanto oni povas esti ege kreativa. Kun en kaj poŝo kaj ik kaj is oni povas fari jag stoppade det i fickan. I put it in the pocket. Mi en poŝigis ĝin. Do ni faros de poŝo poŝi
ni verbigis tion. Aku tarugnia ke dalam saku. Kai mi litigis la sofon. Ĉu vi komprenas? I made the sofa into a bed. Kai lito estas bed. Ik mi faras kion al mi refaras tion kaj is por fari tion por verbigi ĝin. Jag gjorde om soffan till en säng. Det estas tre elegante. kaj en Indonesien aku manĝadikan sofa tempa tidur. I made, well, roughly, a sofa place to sleep. Ege facila, ĉu ne? Normale lito estas tempa tidur en la Indonezia? Oh, mi tute ne scias. Ĉu Maria estas ĉi tie? Tempa tidur estas en iu por dormi. Ah, bonege. Se lito, kion diras lito? Ah, bonege, bonege, okay. Bonne, bonne. Excuse me. I think the point is saying that Indonesian verbs are easy, but they are not. Oh, there are many. I'll come to. Wait. Mi ne finas tion. Ni vidos. Okay. En la sveda, ni havas. Multajn eblojn por fari novajn vortojn. Eble oni povas diri kula kaj glas. Kaj oni metas tion kune por diri ice scoop. Se vi faras spaceton, tio havas alian senson kaj tio ne havas senson. Tio estas glacia spilko. Ice cream scoop. Tio estas amusa glaciajo. Ah, tre amusa. Mi volas amusan glaciajon. Oh, ĉu vi ne volas glaciajpilko? Ne. sed bedaŭrinde, ankaŭ la denaskaj parolantoj faras tiun eraron tre ofte. Tio estas soft and fun ice. kaj mi havas alian ekzemplon por tio. Bär kaka. Devas esti bär kaka. Tio estas carry cake. Ĉu tio estas kuku kun bero aŭ kuku por porti? Do tio havas alian signifon, ĉu ne? Okay, pli the verboi. En la germana oni havas multaj da formoj por tio, por la persona, kiel la angla. Estas pli facila, mi kredas. Sed en la sveda oni povas fari tion kiel ŝerco. La germana esprimas tion: ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Kai la angla la povas esprimi tion kiel, sed tio en la sveda estas ŝerco. Har. Sed kio estas tio indonezia? Tre facila, punja. Kai en Esperanto havi por ha, kai havas, mi havas, vi havas. Bone, ege facile, ĉu ne? La vortsinsekvo. Kiam oni volas uzi la verbo, oni povas diri tion, meti tion en la ĝusta vortsinsekvo. Kiel tio: saya temanmu, mi estas via amiko. Jae din ven. Tio estas tre facilo. Sed se oni volas diri teman saja, tio estas mia amiko kaj min ven. La vortsinsekvo en Indonezia estas tre grava.
Kai la vortsinsekvo esprimas posesivon en tiu frazo. Do por diri frazojn en la tri lingvoj oni usas subject verb object kutime. Saya suka kuchen kuchen. Mi ŝatas katojn. Jag gillar katter. Oni ne povas diri kuchen kuchen suka saya. Sed la kuchen kuchen suka saya. Estas alia afero. Katojn mi ŝatas kun en la akuzativon oni diras la sama sed en alia frazo. Katter gillar jag. Oni ankaŭ povas diri tion en la sveda. Ĉar mi havas alian pronomon por tio. Do, kiam tio okazas? Saja pergi, mi iras, jo gor. Kaj tio ankaŭ povas signifi, ke mi iros aŭ mi iris. Oni bezonas aliajn vortojn por diri ke tio estas en en la estonteco aŭ ke estas hieraŭ. Saya akan pergi, mi iros, jag kommer att gå. I am going to, jag vill, jag kommer att gå. Saya kemarin pergi, mi iris hieraŭ, jag gick igår. Tio estas facila, mi kredas, ne? Por la komenco. Demando, kemarin signifas hieraŭ? Yes. E akan signifas? Will. Ah, estete. Yes, oni povas uzi tion kaj suda, tela, kaj aliajn vortojn por diri la signifon de la estonteco por diri tion. Yes. Do la vorto por hieraŭ signifas pasinteco? Signifas hieraŭ. Signifas hieraŭ. Se mi volas diri mi iris. Vi devas diri eble saya suda pergi. I have already gone. So you use the word already. Se tio estas malfacila aŭ facila, estas mi kredas ke estas facila eble. Sed nature kompreneble mi preferas tion. Ĉar estas mia lingvo, ne? Do, kiu faras tion? Mi iras, vi iras, ni iras, li, ŝi iras, ili iras. Estas ege facila. Jo gor, du gor, vi gor, han, hun, hen, den, gor, die gor. Ankaŭ estas facila. Indonezie, saya pergi, kamu pergi, kami pergi, kita pergi. Estas por la ni kun la persono kun vi kun parolas aŭ sen la persono kun vi kun parolas kaj dia pergi estas li aŭ ŝi mereka pergi estas ili iras. Do fari demandon ankaŭ ne estas komplike. Oni povas diri kamu punya saudara laki laki dan saudara perempuan. Por fari tion kiel demando, oni aldonas apaka. Apaka kamu punya saudara laki laki dan saudara perempuan. Kiel signifas tion? Vi havas gefratojn. Ĉu vi havas gefratojn? Du har syskon. Har du syskon? En la sveda oni simple formas la frason inverte. Yes. Kaj en Esperanto aldonas ĉu. Do, ili certe estas facilaj? Yes, kaj eble ne. La indonezia lingvo estas eble facila ĝis nivelo B1. Mi ne kredas, mi ne lernas ĉion. Mi ne lernis ĉion. Kaj mi vidis tion en la reto.
Whoever said Indonesian was easy, have you ever studied it? Far out, difficult as hell. Eble, sed la komenco estas ege facila, mi kredas. Do, malfacilaj aferoj en Indonesia. Eble, slango, afiksoj, kaj eble la vortproviso. Do, slango estas malfacila. Mi havas saja kaj aku. Jes, mi konas tion. Sed mi ne povas diri tion. Gua, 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 vu. Kaj vi, anda, kamu, kau. Jes, mi konas tion, ne estas tre komplike. Sed lulo, elul, elo, loe, mi ne konas. Do, ankaŭ ni havas tro da afiksoj por la verboj. Ni havos lenkap. Tio signifas complete, comprehensive, all inclusive, plenary, full, exhaustive. Kai ankaŭ havas lenkap an kun an, an item that completes something, an installation. Ni havas lenkap I kun I to supply, equip, provision, complete. Kai ber lenkap kun ber being complete. Ber lenkap an cause to be complete. Ber pelenkap having a complementary or completing thing. Di lenkapi, kun di kai I. So, tio estas tre utila, sed ne tre facila. Do, di per lenkapi, ke lenkapan, me lenkapi, me lenkapkan, men per lenkap, men per lenkapi. Do, la afiksoj en Indonesia ne estas ĉiam regula, kai ne ĉiam havas la saman signifon. Kaj ankaŭ ne ĉiam same formita. Do, tio ne estas ege facila, mi kredas. Do, malfacilaj aferoj en Esperanto. Oni trovas tion en la komenco, kiel la akuzativo, kaj ik, kaj id. Sed ĉiam kompreni kunmetitajn vortojn povas esti malfacila. Tio estas la kompleta akuzativlibro kun nominativo mafio, kun akuzativo mafion, do mafiulo, mafiulon, magazenego, magazenegon. Ĉu vi volas ĉi tiun akuzativlibro? Ne? Mi kredas, mi ne bezonas ĝin. Do, ik kaj ič, kio estas tio? Mi ruĝas, I am red, jo red. Muka saja memera, my face becomes red, literally. So we have the, oops, sorry. Mi ruĝiĝas, I blush, jo rodnar, saja tersipu. Kai vi ruĝigas min. You make me blush. So we use the ig when we make something do something, when we make something happen. Kamu membuatku tersipu. Du gör att jag rodnar. Do. Se vi komprenas tion, eble estas facila. Indonesia che è la Sveta ne è stato un regulo per regulezzo ig kai ne ne o è eble oni havas mem exemple sed mi ne scias la tutan pritio ĉiam pritio do kunmetitaj vortoj tio estas dolĉa mar mosaiko esperante mi trovas ege bone. Bona. La nomo Dolĉa Mar. Kio signifas tion? Ĉu vi scias? Sweet. Bone. Sweet sea. Ekzemple? Dolĉa Mar O.
O significativo é substantivo, né? Deutsch, a, mar, o. Suizi. Ah, tio, estas tre facila, né? Ne. E ni havas alien signifon. Bittersweet. Ĉu vi scias kiu estas la vortoj por tio? Dolĉ amaro? Bonege, dolĉ amaro. Jes, ankaŭ tio eblas. Sed ni havas alian signifon. Ĉu vi konas tion? Sweet love groove. But is the love sweet or is the group sweet? Okay. Deutsch am Aro. Tio ankaŭ estas signifo. Do, kunmetitaj vortoj povas esti facilaj kaj povas esti malfacilaj, mi kredas. Sed ĉiam estas amuzaj. Do, sen laboro neniu lernas lingvon. Sed mi scias, ke vi volas labori pli por lerni lingvon. Massa de panchera, framtiden ser ljus ut, la estontezo brillas, ĉar vi volas lerni lingvon. Dankegon, tak kai terimakasi al mia lingvospertuloj, Chuck Smith por Esperanto, Maria Sri kai Klas por la Indonesia, ĉar tio estas the sources. Do, se vi volas vidi min en la estonteco, vi povas iri al mia YouTube kanalo, Cafe Pauso en la Sveda. Oni diras fika. Kaj mi havas subtekstojn en Esperanto kaj la germana kaj la angla kaj la sveda. Bonege. Tio estas ĉio. Thank you. Kafumi. Kafumi. Fari kaffe pauso. Yes. Bonige, se vi havas demandojn, eble mi povas respondi, mi ne scias. Bone. Do, okay. Kiro ni scias kafo. Ah. Kaj kiel oni diras kafo? Kafe. Do kial fika? Ok, tio estas ege interesa, ĉar ni havis un grupo en Stokholmo, ki parolis inverse. Do, kafe, kafi, fi, ka. Kiel la Verlan en la Franca? Sì. Yes. Ah. Bene, mi è stata confusita. No. Vine rispondi un momento. Bonege, ni attendos la microfono. Vine respondis via un propran demando. Oh. Facte, la titolo de via presento estis demando, sed mine odas respondon vian. Se la lingua estas facila o ne? Kiu estas la plej facila? Ah, kiu estas la plej facila? Vi devas lerni la tri. Kaj min diris, mi volas scii tion. Bone, se neniu havas demandojn, ni estas finita. Ĉar ni povas paroli pri la plej facilajn lingvojn. Dankon!